عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ورمضان كريم. أهلا وسهلا بكم. اليوم جيتكم بهذه وردة الرمال لا روز دي سابل. سهلة للتحضير ولذيذة، تقدروا تحضروها في للأعراس ولا حتى عيد الميلاد ولا عيد الفطر، الأعياد. Voilà, je suis venue vous présenter une nouvelle recette c'est la rose des sables ou les roses des sables. Restez avec moi, vous allez voir comment je procède et comment je vais la fabriquer. C'est très très facile à faire et Inch'Allah, je souhaite que vous allez la faire et vous allez me dire dans les commentaires si vous avez réussi ou pas. بنات في التعاليق حطوا لي لا جربتوها لا نجحت لكم ولا لا وسهله التحضير. Moi je vais la préparer avec du beurre, mais vous pouvez faire avec de l'huile ceux qui n'en ont pas. تقدروا توجدوها بالزيت. المقادير 6 بيضات. Les ingrédients il nous faut 6 œufs, 200 غرام من اللوز مطحون, 200 غرام d'amande moulue, l'arôme, l'extrait d'arôme d'amande amère, l'extrait البنات تاع اللوز مر سمحوا لي, و200 غرام من السكر الناعم, 200 غرام de sucre glace, 200 غرام de noix de coco, 200 غرام من نواه كوكو او ما عرفتش كيش يقول بالعربيه. لو دو فلور دورانجي نسحقها العسل باش نصب فوق هذوك ورود الرمال. Ça va besoin de zeste de citron et l'eau de fleur d'oranger, c'était pour le mettre dans du miel à la fin. Voilà, هذا l'arôme تاع الامير تاع اللوز المر. نبدا ان شاء الله. وعلى البنات بسم الله. نكسر البيضه ونفرقها، نفرق البيض وصفر البيض. Voilà, on prend l'œuf, je sépare le jaune d'œuf et le blanc d'œuf et je vais vous expliquer pourquoi je procède de cette façon. غادي نقول لكم علاش نفرق البيض وصفر البيض. صفر البيض نحطو اللي هو الاول، نحط معاه قشور الليمون باش هذاك لو كو تاع صفر البيض، هذيك الريحه يعني قويه تاع البيض تروح بالصفر القشور تاع الليم. Voilà, je mets avec les jaunes d'œuf le zeste de citron de façon que le jaune d'œuf, que son odeur disparaisse. ونوجدو إناء، نحضروا إناء، on prépare un récipient pour mettre les coquilles d'œuf. Voilà البنات، حتى لا طاح شويه الصفار في البيض ماشي مشكل، لان البيض غادي نضيفوا لصفار البيض. Il y a pas de problème, il y a pas de souci si le jaune d'œuf tombe dans le ou se casse et tombe dans le blanc d'œuf parce qu'on va l'ajouter à la farce. Voilà, نزيد هنا شوفوا نضيف الصفار البيض، نضيف له قشور الليمون. Voilà, regardez, j'ajoute les zestes de citron au jaune d'œuf et je commence à battre. بقاو تضربوا الصفر البيض مع القشور تاع الليمون. faut bien battre، نضربوه مليح البنات مزيان. ونزيدو البيض، rajouter les blancs d'œuf et commencer toujours à battre sans s'arrêter. Je commence toujours par les jaunes d'œuf et zeste de citron pour voilà, pour enlever l'odeur, cette odeur du jaune d'œuf qui est très forte. هذوك 200 غرام تاع السكر غلاس نفرقها على 3 مرات. Le sucre glace, je le verse en 3 fois sans s'arrêter. Voilà. Je pouvais préparer tous ces ingrédients avec dans un robot, mais j'ai préféré préparer la préparation manuellement pour les filles qui n'ont pas de batteur ni de robot. بغيت البنات حدثت بالضراب اليدوي لان في بنات ما عندهمش يعني آلات كهربائيه، يديروا غير باليدوي، وبغيت نسهل على كل البنات ان شاء الله. ولا البنات كملت مع السكر الناعم. Voilà, j'ai fini avec le sucre glace et je continue à battre. Et préalablement, j'ai tamisé
جي تاميزي لو سكر غلاس. غربلت البنات السكر الناعم، السكر ناعم، وحتى النواه كوكو غربلتها. جي ميم تاميزي la noix de coco pour l'aérer. فوالا البنات، هادي 200 غرام تاع اللوز مرحي، نقسمها حتى هي نفرقها البنات. فو فوالا لي زامون، جاجوت لي زامون مولو، واضيف هذا l'extrait تاع اللوز المر. rajouter quelques gouttes قطرات، rajouter quelques gouttes d'amandes amères, l'arôme d'amande amère. vous essuyez un peu، مسحوا شي شويه لا كانت قطره ولا. avec le fouet je rentre l'extrait petit à petit. بالدراب دخلت غير بشي شويه هذاك الاكستري اللي حطيته، ومن بعد بقى ندرب. après vous commencez à bien battre le tout ensemble، bien battre. ضربوا مزيان البنات، ضربوا مليح. فوالا هنا نبدا نضيف. maintenant je commence à ajouter en 3 fois la noix de coco. voilà, vous commencez à rajouter la noix de coco petit à petit en 3 fois les 200 grammes. je pouvais tout mettre dans le batteur ou dans le robot d'un coup, mais comme je vous ai dit, je préfère travailler manuellement. كنت قادره ندير في الروبو، عندي الروبويات وعندي لي باتور الكتريك. ما حبيت نخدم البنات بالضراب اليدوي باش نسهل على البنات اللي ما عندهمش الامكانيات. انا بنت الشعب ونحب نخدم بيديا البنات باش ما نصحابش على البنات اللي ما عندهمش. ان شاء الله بالتوفيق تنجحوا في هذه الوصفه. voilà, regardez la façon dont je vais enlever le surplus sur le fouet. نحيد غير بشي شويه البنات. شوفوا نحيد شنو كاين زائد في هذا الفوي الدراب، ونحط ناخذ هذه المعلقه سمحوا لي تاع المطبخ. je prends la maryse et je continue avec une maryse, c'est mieux, ça va m'aider davantage. et là je rajoute la noix de coco، لو ريستون دو نواه كوكو. نزيد البنات نواه كوكو اللي كانت باقيه، او تفكرت البنات بالعربيه جوز الهند على ما اظن. البنات قولوا لي في الكومونتير واش غلط ولا لا. بالعربيه لا نواه كوكو سي جوز الهند، جوز الهند كوم سا، وي جوز الهند. وبقاو دخلوا فيها في هذيك، ضربوا بها غير شويه. فوالا voilà, vous commencez à touiller. ici on bat plus, on touille doucement. voilà, je vais tapoter pour l'aérer. البنات راني نخرج لها الهواء البنات. كنبقى نضرب بهذا لا ماريس ولا المغرفه اللي عندكم تاع اللوح ولا. فوالا نيكال، انا قلت لكم مزيان. نجحت. ناخذ اون برون لا بات فيلو، ناخذ لا بات فيلو البنات. شوفوا كامل اون بواط اونتيير، une tout un sachet de عشان نقول بواط ساشي دو بات فيلو. دهنوا هاد لي مول، يتباعوا راهم كاع في الاسواق، يتباعوا هاد لي مول عند اكسيون، عند كارفور، اوشون، بارتو في الاسواق تاع البلاد كاينين. فو باديجوني دو بور. البنات اللي ما عندهمش الامكانيات ما يديروش الدهان، يديروا بالزيت يرحم والديكم البنات، بالزيت ماشي مشروط الدهان. لحقاش هاد الوصفه راه فيها الداخل اللوز ونواه كوكو، فيها اللذه لذيذه. وغادي نزيدوا لها بالعسل مع الاخير، ونزيدوا لها العسل والماء زهر، يعني الزيت الذوق الزيت يروح. si vous avez pas de beurre, mettez de l'huile. s'il vous plaît les filles, c'est qu'ils n'ont pas les moyens de prendre le beurre, mettez de l'huile, avec de l'huile, parce que à la fin vous allez mettre dedans déjà dans la farce il y a les amandes, il y a la noix de coco, il y a à la fin on va mettre du miel avec de l'eau de fleur d'oranger, donc le goût du miel il va disparaître. دهنوا مليح البنات هاد لي مول، اما بالزيت اما بالدهان. انا درت الزبده، ولكن كل على الامكانيات، كل واحد ما يخدم كما يحب.
فوالا البنات كنت محتفظه جي مي او فريزور او فريغو هذيك لا فارس هذيك اللي حضرناها حتى ساعات ترتاح في الفريجيدير البنات في الفريزر وحطوا في منديل يكون يعني اوميد مشمخ شويه. انا ما درتش مشمخ علاش راني موالفه نخدم بسرعه. il faut mettre les pâtes filo de préférence dans un torchon humidifié. Il faut les couvrir avec un torchon humidifié comme ça ils vont pas sécher باش ما ينشفوش البنات. خذوا البنات هادو لي زون بورت بياس هاد البنات هاد الدوائر قطاع هادو اللي فيهم السنان البنات. جو مونطري زون بورت بياس دانتولي دو بريفيرونس سولا il vaut mieux cela باش هادوك لي بيتيت لي روزاس اللي يخرجوا دانتولي ما نوتيليزي با سيلولا. هادو ما تخدموش بهادو البنات لانهم هادو ما يخدموش بهم. خدموا غير بهادو البنات نوري لكم باش تقطعوا مليح فوالا مزيان. فوالا تضغطوا البنات هادو كامل باكيطات تاع هذيك القويبسه تاع البات فيلو في خطره واحده. d'un seul coup je coupe toute le sachet de toutes les feuilles. je crois il y a 12 ou 10 feuilles. هاد 12 ولا 12 وقيله ولا 13 ورقه ديور مره واحده نقطعهم. Voilà les blancs, moi les feuilles. Voilà les feuilles, les filles, elles sont prêtes. Regardez, les feuilles que je vais utiliser pour les rosas, les roses ou la rose des sables. نبداو نجيب المول البنات ونبقى نحط هذوك الورق تاع البات فيلو وندهن. كما تحطوا البنات ورقه دهنوا ولا ديروا الزيت اللي ما عندهاش الدهان البنات دير الزيت ما تكلفوش نفسكم. فوالا ما ديروش دابا هذيك ندير كيما دار جاري ولا نحول باب داري. سي با لا بين باسكو الاخر دار لو بيغ فو ماتر دو بيغ. نو ديروها حتى بالزيت راهي مليحه. ceux qui ont les moyens, ceux qui n'ont pas les moyens, mettez avec de l'huile et à chaque fois il faut badigeonner avec de l'huile ou du beurre. Moi j'ai mis du beurre mais vous pouvez même mettre avec de l'huile, badigeonner avec de l'huile. Voilà, à chaque fois que vous étalez une feuille vous badigeonnez de beurre. كل مره تحطوا ورقه البنات تاع البات فيلو حطوا دهنوها اما بالزيت اما بالزبده. شوفوا البنات راني نوري لكم كيفاش ديروا. تبداو بالقنوط وما تحطوا في الوسط. commencez par les parois. après vous mettez le milieu aussi du beurre. ومتي ديروا 3 ورقات ولا جوج من التحت وتحطوا على دوائر هذاك المول هذوك لي فeuilles. à chaque fois البنات كل مره à chaque fois vous badigeonnez de beurre ou d'huile. à chaque fois vous badigeonnez de beurre ou d'huile les parois plus le fond du moule. voilà شوفوا البنات كيفاش راني ندير نكثر لها. ما تخموش بنات ماشي مزيته على خاطر لاباط فيلو غادي تشرب اما الزيت اما الدهان. ني با كرانت ça va pas être trop gras parce que la pâte philo elle va absorber la farce. هاد الوصفه اللي كنت حضرتها درتها في الفريزر تبرد البنات فريجيدير. نجبدها البنات ونحطها في الوسط. وشوفوا البنات كيفاش راني ندير هاد الزهرات. regardez comment je prépare ces petites fleurs. piquer, tourner et piquer en bas comme un pic qu'on peut planter dans un voilà dans la terre. ديروا البنات شوفوا غادي كيفاش نوري لكم. وداك لتحت البنات قرصوها من تحت زيروا من تحت البنات وغرسوها كما تغرسوا في الارض كما تغرسوا وريده في الارض ولا تغرسوا قزبار ولا معدنوس ولا. البنات je vais vous montrer bien. regardez bien comment je vais faire parce que ماشي غادي نوريكم غير شويه ونحبس غادي ما تعرفوش حتى الاخير حتى تعرفوا حتى نوجد معكم نحضر معكم جوج وريدات ومن بعد نكمل السنيمه وحدي. je vais vous montrer deux roses de sable. après vous finissez. je finis toute seule ce qui reste. je reste avec vous jusqu'à la fin.
la fin des deux rosasses, des deux roses des sables. شوفوا البنات كيفاش راني ندير. regardez comment je fais. j'appuie en bas et je plante. البنات ماشي غير تحطوها هكذا فوق الورده فوق القلب الاخر، الا تغرسوها vous la plantez comme vous plantez une plante dans la farce et vous collez l'une à l'autre. vous les voilà, vous appuyez. Voilà, j'ai appuyé, il faut appuyer. البنات غرسوهم وزيروهم الا قد يجوا مزيرين باش ما يطيحوش. البنات زيروا وحده حتى وحده. بنتي راه تعاوني، راه عندي ضيفه بنتي راه تعاوني توجد لي تحضر لي هذيك الوريقات. شوفوا البنات هذه الورده الاولى حضرت. شوفوا regardez la première rose des sables est prête, mais c'est pas encore fini. Je vais vous montrer, hein. On n'a pas encore fini de préparer la rose des sables. regardez comme c'est beau. شوفوا شحال مزيانه البنات، شحال زوينه، شوفوا شحال شابه، شحال نهضر لكم المغربيه الجزائريه مش عارفاش بالتونسيه باهيه باهي باهي باهيه وباهي. فوالا نحاول ندير لا دوزيام، ندير الجوجه البنات بحال الاولى كيما الاولى البنات. comme la première, je vais procéder de la même façon comme la première. Je reste avec vous pour vous montrer comment il faut faire, comment pour plus tard باش ديروها في الدار ان شاء الله. وسهله البنات، شوفوا سهله التحضير البنات. هاد الوصفه نعاهدكم ما نقولتها من حتى وصفه. هاد لاباط فيلو طاحت عليا فكره وحدي. جو vous assure mes sœurs, mes amis, cette recette je l'ai copiée d'aucune personne. C'est des idées qui m'ont venu comme ça dans ma tête. Je voulais faire une rose des sables et avec la pâte filou j'ai inventé cette, si vous voulez, cette recette. البنات هاد الوصفه اخترعتها، جاتني طاحت عليا فكره قلت ندير بالبات فيلو ونجحت لي. كنت نديرها عدة مرات عندي ونجحت لي. فوالا البنات درت لا فارس ونعاود نبيكي. شوفوا نبيكي جو بيك افيك لي je prépare les petites feuilles ou les roses ou comme vous voulez, et en bas je serre l'embout en bas et je plante comme je plante une fleur dans la terre. غرسوها كما كنتو تغرسوا الورد، تغرسوا القزبر، تغرسوا معدنوس، نعناع في الارض، وزيروهم البنات كما تغرسوهم البنات. زيروا في المول. Il faut bien les serrer dans le moule, il faut qu'ils soient bien serrés, comme ça ils vont pas tomber. Ne les posez pas à peine comme ça, il faut bien les planter dans la farce. البنات ما تحطوهمش غير هكذا باش ما يطيروا لكمش. غرسوهم في راني ناكد معاكم باش من بعد كي توجد تحضر لكم ما تقولوش بلي ما قالتلناش مليح مزيان، ما قالتلناش مزيان كيفاش نصاوبوها. nous a même pas dit comment bien faire, comment préparer la rose des sables. Je vous montre, je prends tout mon temps pour vous préparer comment faire la rose des sables. Voilà, maintenant j'ai fini toutes mes roses des sables. كملت كامل هاد الرose des sables et je commence à verser de l'huile ou bien du beurre. moi راني ندير في الدهان الزبده البنات. نتوما اللي بغات دير الزيت دير الزيت. celle qui veut mettre de l'huile elle met de l'huile, celle qui veut mettre du beurre elle mettra du beurre. y a pas de souci, c'est de la matière grasse que ce soit l'une ou l'autre. هذه مواد دهنيه وفي حطوها في الفرن. Voilà, elles sont prêtes et je suis en train prêtes et froides. Elles ont refroidi sur une grille. Et là, j'ai préparé du miel avec de l'eau de fleur d'oranger. Je suis en train de les arroser. Là, je vais الفرن طابو 180 درجة في الفرن. Je les ai cuits au four à 180 degrés. وخرجهم حتى بردوا نصب عليهم العسل دافئ بالماء زهر. Voilà, je suis en train d'arroser avec du miel tiède avec l'eau de fleur d'oranger. Et les roses de sable, elles sont froides. Elles sont posées sur une grille. حطيتهم فيها الكري البنات يبردوا حتى بردوا. راني نرز فيهم شحال مره، ولكن البنات ما ترزوش بزاف تتعوموهم. ولا البنات ساش قلت لكم كي تخرجوهم من الفرن خرجوهم خليوهم يبردوا حتى يبردوا. ودرت الفرن على درجه 180 درجه
وانتم عينكم هي ميزانكم، كل وحده كيما تحب كيكونوا لي غوز دي سابل هما ما غاديش يطيبوا لا ميم كولور، كل وحده غادي طيب النوع اللون اللي طابت به. quand vous voulez faire quand vous les faites pardon cuire, faites cuire à 180 degrés et selon vos goûts. Normalement elles vont pas cuire de la même couleur et de la même façon parce que c'est comme ça, c'est comme ça. Et puis, quand vous les sortez du four, vous laissez reposer et vous arrosez de miel avec de fleurs d'oranger. J'espère que cette recette vous a plu. Laissez-moi vos commentaires, partagez s'il vous plaît et abonnez-vous à ma chaîne. فوالا البنات، نتمنى هاد الوصفه عجبتكم وان شاء الله شهيه طيبه. واللي ماشي مرتبطه معايا ترتبط ان شاء الله وتحط لايكات وتفرق هاد لاغوسات للبنات اللي يحتاجوا يديروا وصفات سهله. والسلام عليكم ورحمه الله.